Estamos perdidos. Mira dónde estamos bajando a pie. Hace 7 kilómetros que estamos bajando a pie porque nos quedamos sin luz. Titan Desert. Ya está el camino, Gabo. Ahí voy. Ya llevamos 50 y no hemos llegado al corte. ¿Ya ves, Gabo? Ahí voy. Aguanta, no voy a apagar esta madre.